Uno y nuestras manos. Primero esto para aquí. Esta bolita. Y para la sacar previamente lo vamos a echar aquí. Lo vamos a tapar y vamos a echar el mismo. Vais a ver cómo se va sacando el negro del mismo. Vamos a esperar otros 15 minutos más. Ya lo he sacado, mira cómo viene. Vamos a colocar a nuestra espina. Y por la malla se le vamos a cargar sus creces.